Ha All India Radio Kohima khihni. Müliu khinu nimung 21 kam 2022. Kheakü inchi thuruk kingba arükheak thürü zokhi, yanlande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khidopsu thius shak ke nuktsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde atungdo yumukbo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode Parliament yo membersbo kilim thakhi International Year of Millets kam 2023 ju mass movement khülang lashihpü thado. Nagaland mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü athakhi mokhita alakhi rukrü members alala nü müliu khinu ching election campaign tümü mülapü lümkhi thsakhamdo. Tüsho Nagaland ju a Social Progress Index ching High Social Progress category ching tier mahne rank thsüdo. Thiyu soshakbo akinü shuhsüde khülang a soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi nü athakhi Parliament yo membersbo nü International Year of Millets kam 2023 ju mass movement khülang lashihpü thado. Modi nü ha yushak ju a uni Parliament House Complex ching BJP Parliamentary Party küdang ching thakheah. Küdang binchiu dunglim thiyushak lurbo kilim Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi hode ato kiulongthsüpuh nü athakhi mahne mükheahkhi ju mükheahshihdo. Akhuhbe ju tanji ahorkhi hode kheakü lude alakhi nutrition campaign shuhkihpü tüsho mahnepü ju G20 küdang ching arürü hanrübo kilim tanji nü athsakhamkhi jim mungjibo ju akipü thsüla. Tüsho ju hode arübonü tanji ji adungto lakhi ju amükheahshihpü thsüla. Apinü athakhi jukthüla ahorirübo tsühyungbe chingshe tanji jim ju ajakshihpü thado. Joshi nü athakhi International Year of Millets kam 2023 leangkhi ki ju a United Nations kilim sorkarnü kihüm thrütkhiungkhi hode leangkhichoh. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü athakhi rukrü amokhitkhi membersbo nü rukhüh khülang thsüde arükhi tüsho Nagarü kiuthsü lümkhi mülüpü ching arungjihpü thsungkheak opposition mülakhi sorkar thsakhambah lanü arü hode müliu khinu ching election campaign tümü mülüpü lümkhi thsakhamdo. Apinü ha yushak ju a uni thiyushak lurbo kilim Chiephobozou ching münchi lukhi rhianghu thakheah. Rio hodenüshe athakhi Naga political khunungbo kilim thakhi ju a lümkhi mülükhi ju mülasho tüsho election lupü thsungkheak thiyushak jihsho mokhita alakhi membersbonü election ching shihcham lupü thsülah de thado. Ha dünkheak apinü athakhi ju a khunungbonü legislatorsbo kilim mümütambah tümütüsho arübo ju a facilitatorsbo lang a. Rio hodenüshe athakhi Christmas amüngüh kheakü Nagarü mungtsü asukachihde alakhi ju a mümülüde alabah. Apinü athakhi mungtsü asukachihrü partiesbo ju Delhi chingnü alode alungdo. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO nü Frontier Nagaland kheangde alakhi dünkheak mitan kiulongthsüpuhnü athakhi Ministry of Home Affairs, MHA panel team ju Advisor North East A.K. Mishra nü bebah api tüsho senior state officials shorüdo tüsho arükheak keokhi keorakhi ju lado. Rio nü athakhi akhushak puhthsü puhthsü chingnü mihtsürübo lung küdang binkhi ju a MHA team hode rüyangkheamkhi lado. Apinü athakhi state sorkar hode Chief Minister level fact finding committee khülang thsakhamdo. Tüsho recommendations ju MHA kilim yüshihdo. Ju hobah Union Home kiulongthsürü Amit Shah hode ENPO shorüdo de thado. Rio nü athakhi kheakü a Home Ministry kheaklang kihlah tüsho khürü lümkhi thsakhamkhi ju alapü mulonglam lade thado. Nagaland ju a Economic Advisory Council to Prime Minister, EACPM hode states tüsho districtsbo thsungkheak uni akhiukshihkhi Social Progress Index, SPI ching High Social Progress category ching Tier 2 rank thsüdo. Index ching Puducherry, Lakshadweep tüsho Goa arübo ju a alala kheaknü atsübea. Achang mahsam districtsbo ju a Shimla, Himachal Pradesh, Solan, Himachal Pradesh tüsho Aizawl, Mizoram jurübo ah. EAC PM nü athakhi SBI ju a national tüsho sub-national levels ching lomi yo social shuhkihpü khiukchimde rhimode alakhi thado. Joint Coordination küdang khülang ju arücho Nagaland Assembly election kheahbah Monday nimung Deputy Commissioner yo office Karbi Anglong Assam chingnü ludo. Küdang ju a Deputy Commissioner Karbi Anglong tüsho Dimapur Nagaland hode binkiu berungde ludo. Deputy Commissioners Dimapur tüsho Karbi Anglong hode küdang ching arürü membersbo kilim leangkhido tüsho küdang yo agenda dünkheak mükheahshihdo. DCB Headquarter Dimapur hode arübe General Assembly election kam 2023 thsungkheak security atünatokhi mükheahshihdo. Tüsho SP Karbi Anglong kilim yihnüpü thsüde akhiuksho security arung thsungkheak mushudo. Ha dünkheak SP Karbi Anglong hode election ching tüsho police officialsbo kilim akuk thürün arungbah de thado. Deputy Commissioner Dimapur hodenüshe state ching müshang murube kurukbo marushihpü thado. Tüsho Dimapur ching ramde yukinkhibo ju akheahshihpü mükheahshihdo. G20 sherba Amitabh Kant nü athakhi India yo G20 presidency hode rhimo lüpdükhi ju kheahkihbah le rhimode lah. Apinü athakhi India yo presidency ju a lomi khülang, yambuk khülang tüsho arübe kuhi khülang de thsakhama alakhi rükri ako hode huhchoh de thado. Ha All India Radio Kohima chingnü mutuklode lang thiyusheakbo kheah soshihchoh. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Justice Zelre Angami Gauhati High Court yo retired judge shea abahkhi ching mulong mütsükhi mükheahshihdo. Rio nü athakhi Justice Zelre ju a mulong rhangrü, aji ayi larü tüsho mükheahmudu larü mihtsürü khülang lakheah. Tüsho api ju a alalanü kinjihde alakheah. Rio nü athakhi Justice Zelre ju a apuapu capacities ching rhimode arükhi lado. Mitan kiulongthsüpuhnü athakhi Justice Zelre shea abahkhi ju a isanü athukhi member dükheak abahdo de thado. Rio hode mulong tüzhokhi yusheak ju asherü betsührübo kilim mükheahshihdo tüsho Thrünpuh kilim tamkhüntamnü lujihdo. Election Commission of India, ECI hode Nagaland Legislative Assembly kam 2023 yo arücho General Election thsungkheak election monitoring thsungkheak apuapu law enforcement agenciesbo yo preliminary review ju ludo. Deputy Election Commissioner ECI Ajay Patau hode Election Expenditure Monitoring Team yo nodal officersbo lung video conference khülang ching binkiu bekhichihdo. Election Monitoring Team yo adungto rhimo ju a election ching sho ahorkhi kheahyukpü thsungkheak a. Income Tax Department hode Dimapur ching control room khülang thsakhamshihpü, tüsho Kohima ching camp office thsakhamshihpü, tüsho Nagaland yo 16 districts alala ching monitoring teams ching mahne officers tüsho 56 inspectors thsakhamshihpü asunganü jihdo. Video conferencing ching Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar, Additional Chief Electoral Officer Awa Lorin tüsho Sharon Longchari, arübo lung nodal officersbo ju Police, Income Tax Nagaland, State Tax Department, State Excise Department, Narcotics Control Enforcement Directorate, Directorate of Revenue Intelligence, Central Goods tüsho Services Tax, State Level Bankers Committee tüsho apuapu law enforcement agenciesbo chingnü arübah le berungdo. Lomi yo miki müra ching sho cash ahihkhüh lakhi kamsho püpü demonetization thsakhampü sorkarnü akeanang de lah. Ha yusheak ju a Minister of State for Finance Pankaj Chaudhary nü Rajya Sabha ching üni thiyu thrütloa ashihkhi ching thakheah. Minister nü athakhi demonetization thsüpü yo adungto mükheahkhi ju a arükchih sho note ahihkhüh akhiukkhi jipdopü thsungkheak ah de thado. Advisor Animal Husbandry sho Veterinary Services tüsho Women Resource Development R King hode Veterinary Health Centre ju gas station Tseminyu ching üni mimihlung khimshihdo. Kingnü athakhi region ching shiyü thsungkheak healthcare system atsü thsakham jihkhi tüsho centre thsakham lo jihkhi ju a yihnüpü thsüde alakhi khülang ah. Münchi ching Deputy Commissioner Tseminyu Dr. Zasikuli Jose tüsho Director Animal Husbandry tüsho Veterinary Services Dr. Ensadung Izung arübo hode berungdo. Music Club Nagaland Secretariat Service hode Christmas Carol ju Atrium Nagaland Civil Secretariat Kohima ching wüni ludo. Nagaland Civil Secretariat yo officers tüsho staffbo hode carol ching Christmas khün thsüde shihcham ludo. President Nagaland Secretariat Service Association Chuba Sangla Longkumer hode mukhung alakhi ching mulong dutsuk yu thado. Apinü athakhi Christmas ju a asühpü hanbah arüpü kim khülang ah tüsho hanangde carol hode lüpdükhi dangpung ching Christmas asühkhi ju alabah de Music Clubnü mulonglam lade thado. Thiyusheak arün thsüde adungto yumükbo khülang soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode Parliament yo membersbo kilim thakhi ju a International Year of Millets kam 2023 ju mass movement khülang lashihpü thado. Nagaland mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü athakhi mokhitde alakhi rukrü members alalanü mülu khinu ching election campaign tümü mülapü lümkhi thsakhamdo. Tüsho Nagaland ju a Social Progress Index ching High Social Progress category ching Tier 2 rank thsüdo. Khihni apsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah kheakü hanphuba tüsho api borü kilimnü Christmas khün thsükhi sobah.